Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi-ni n wass lḥedd 20 ɣuct 2023, s lferḥ d ameqqran, akken wulfeɣ i d-uɣaleɣ ass-agi diɣenni, bac ad d-nawi isallen ineggura, xas yeɛni ur qwan ara isallen, akken teẓram, d les vacances, imdanen akk yettazzalen ad reyḥen ciṭuḥ, ad heggin iman-nsen, ad reyḥen, ad awin cwiya lweqt n rraḥa, bac ad d-uɣalen. Septembre itteddu-d, ur yebɛid ara, mazal-d 10 ayyam mois de septembre, la rentrée scolaire, d wayen yettabaɛen akkit. Donc, voilà. Meɛna, llan kra n les secteurs, comme ddabex uḍar, comme tarbaɛt n la JSK, atnad uɣalen, bdan les stages, fukken stage di Tikjda, atan ass-akini ad wwin abrid n Tunes, anda ad xedmen yiwen n stage, ayma ad idum ayma d ass n 6 septembre. Wwin abrid n Tunes, tamezwarut, wwin abrid n Ɛennaba, ḥaqiqa, ad ddun i tiliẓri ayma d Ɛennaba. Di Ɛennaba, bien sûr, ad kemmlen azekka ɣer temdint umi qqaren Tabarka, di tama n Tunes, ur tebɛid ara aṭas ɣef lwilaya n Ṭṭerf, pratiquement les limites neɣ les frontières n tmurt n Lezzayer, ur tebɛid ara, d acu, ar tama n lebḥer, diɣenni, d yiwen, ad rzun ar dinna, ar yiwen usensi umi qqaren La Cigale. Donc, La Cigale, c'est un hôtel touristique, yesɛa azal n rebɛa les terrains de football. Eh oui, les terrains de football, yernu ttwaxedmen i les équipes, axaṭer nutni ttinvestin dihin i Tunes, bac akkenni ad d-rzunt trebbuyaɛ, ad heggint iman-nsent dihina. Dɣa newwi-d ttṣawra-kini, sɛeddaɣ-tent déjà iḍelli, akka i d-tettwalim dakini. Tabarka, donc, voilà, atta l'environnement général, anda ara theggi iman-is terbaɛt la JSK, alamma d ass wis 6 septembre. Umbeɛd ad d-tuɣal, bien sûr, ad d-tuɣal ar dakini, le championnat ad yebdu ass n 15 akked 16, la première journée, 15 akked 16 septembre, ara tebdu tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer. Aseggas-akini, imahat la JSK akked tirebbuyaɛ, lḥaqiqa, ttheggint akkit les recrutements sya u sya. Netbeɛ à peu près akkagi, anta tirebbuyaɛ i d-yerrekrutin aṭas, i d-iserrḥen aṭas. Nufa-d d tarbaɛt n CSC, tarbaɛt n CSC tserreḥ i sebɛa yimyuraren, gar-asen tlata rzan-d ɣer la JSK. D'ailleurs, ad d-smektiɣ ismawen-nsen, les joueurs i d-yerzan ɣer la JSK, CSC, Raḥmani, Mɛemmri akked Ben Dawed. Wikini rzan-d di CSC. CSC, donc, i nettat tewwi-d 14 imyuraren, trekruti-d 14 imyuraren, d nettat i d-yerrekrutin akkit aṭas par rapport ar trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer. Sin ɣer-s tella l'USMA, tserreḥ i 11 yimyuraren, trekruti-d 10 imyuraren, CRB tserreḥ i 11 imyuraren, trekruti-d tmanya yimyuraren, la JSK tserreḥ normalement akkagi tura 15 imyuraren, ma neḥseb Smajlajik, xas le statut-ines mazal ur d-iban ara akkit amek ara tfak temsalt-is. Donc, tserreḥ i 15 Smajlajik, Smajlajik tserreḥ i 15, u trekruti-d 11 imyuraren, donc, gar-asen tlata yakini i d-iruḥen di CSC. Lmuludya n Wehran d nettat i tserreḥ i sebɛa yemyuraren, ur d-recruter ula d yiwen, ur d-tewwi ara ula d yiwen yemyurar d ajdid. Lparadou tserreḥ i sin yemyuraren, trecruti-d sin yemyuraren. Voilà, globalement, d acu nezmer ad t-id-nini. Donc, la JSK, yeqwa lhedra, imi ad d-awin kra n yemyuraren akka, sya u sya, mais mazal ar tura, officiellement, ur d-yeffiɣ ara kra ɣef le recrutement. Donc, ulac, ur d-yeffiɣ ara, heddren kan d ismawen, imi ahat ad d-recruter, mais pour le moment, menɣir wid i d-annoncé akkagi, nniɣ-awen-id, aneggaru deg-sen i d-annoncé, normalement, aneggaru i d-annoncé d Ɛli Amric, d netta i d-annoncé, donc d wis 11, deg imir ulac d acu i d-yeffɣen. Iḍelli, tewwi-d awal ɣef userreḥ n Ṣaleḥ Yasin, iwumi tserreḥ, donc, à l'amiable, meɛna-s imahat tefka-yas des indemnités bac ad iruḥ, ula d netta iruḥ-d, Ṣaleḥ iruḥ-d di CSCM. CSC teqqel, c'est un club pourvoyeur de joueurs i la JSK. Mačči kan aseggas-a, même iseggasen iɛeddan, aṭas n yimyuraren i d-yerzan dihina, la wid iruḥen, la wid mazal qqimen, gar-asen Ṣaleḥi i d-yerzan ilindi, atan aseggas-akini ad iruḥ. Donc, ayen diɣen i d-yerran lwelha, yeɛni, nekni necfa-d JSK, JSK mačči akka. Eh oui, JSK, akken tt-nessen nekni, mačči akka. JSK tesɛa les joueurs-ines, qlil bac ad d-ternu, terna-d akka, gar wid i nessen, yeɛni ismawen-nsen, c'est du lourd, tewwi-ten-id anda nniḍen, tewwi-d surtout Ɛli Fergani dinna, d ṣṣeḥ, c'est un très bon joueur, tewwi-t-id, trekruti-t-id lweqt-nni, tewwi-d diɣenni Meddan, Meddan tewwi-t-id d berra n tmurt n Leqbayel, mi ara d-nini akka, xaṭer Dali Racid tewwi-t-id di Bgayet, Paris, llan kra imyuraren, mais généralement la région. U yernu diɣenni, mačči mkul aseggas ad tserreḥ i yimyuraren, ad d-tawi wiyiḍ, lɛehd n zik, mačči am lɛehd n tura. Tura pratiquement tettbeddil akkit l'équipe, mi ara twaliḍ akkagi ad tserreḥ i 11, ad tserreḥ i 15 imyuraren. Yiwen gar-asen wis 15, Smajlajik akini, wagi d la FIFA i s-iserrḥen. C'est vraiment d tiyita tameqqrant. Imi ara d-nawi anwa umi tserreḥ akkit, Muḥemmed Lamin Watara, Juba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Abderrahman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Zerdum Redwan, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Ṭaleḥ Fataḥ, Mustafa Ɛlili, Sabri Crayṭiya, Newfel Weld Ḥemmu, Ɛerfi Ḥudayfa, Yasin Ṣaleḥi. Rnu-yas Smajlajik, xas ur t-id-annonce ara ar tura, ur d-tewwi ara awal ɣef temsalt-is terbaɛt la JSK, ar tura, il n'y a aucune réaction, malgré l'indemnisation i fi heddren di la presse, kam dakini tewwi-t-id iḍelli d uɣmis Compétition, 300 000 euros. La wiyiḍ heddren 600 000 euros. D taxsiṭ d tameqqrant temsalt-akini, d tiyita qerriḥen, bien sûr, i terbaɛt la JSK, i les finances la JSK, c'est un vrai problème. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, il n'y a rien de spécial ass-akini, tewwi abrid la JSK ɣer Tunes, ɣer Tabarka, dinna ara theggi iman-is i la compétition i d-itteddun ass n 16, ass n 15 akked 16 septembre. Le reste, il n'y a rien à dire. Menɣir d akken i tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer en général, yeḥma lḥal, mazal ḥamu, wwiɣ-d asefru, mačči d asefru, yiwen lemtel, smektaɣ-d yiwen lemtel, anda s-yenna, ay telhiḍ, ay telhiḍ. Surfet-iyi ad t-id-awiɣ anda akkenni. Ay telhiḍ. Anda-k akkenni? Iruḥ. Ay telhiḍ ay aẓɣal, amer meqqar i ɣ-tesseččayeḍ. Axaṭer aẓɣal akken i ikemmen akk imdanen, donc amer au moins iceččay, yettak-aɣ-id ttawil. Voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Il n'y a rien, donc ass-akini kan akka, c'est pour le plaisir de marquer le fil, belli neqqim-d yid-wen akken nwulef, donc nwulef kul tameddit ad d-neqqim yid-wen, donc voilà. Ilaq ad d-neqqim comme d'habitude. Voilà le titre, la JSK part pour Tabarka, Tunisie, pour son deuxième stage jusqu'au 6 septembre. Tefka-d ttṣawra akken i d-tettwalim, tarbaɛt n la JSK, ma d wigi d wid akkit i tlibiri la JSK. Voilà. D aya kan ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, neqqim-d yid-wen akka 10 dqayeq, 12 dqayeq, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra i d-yeffɣen, ma yella kra i d-yeffɣen, ad t-id-nawi, bien sûr, xas akkenni ad vérifier une dernière fois, xaṭer tiswiɛin la JSK tettcommunique-d di 9 d asawen, ruḥ akken arma d 10 n yiḍ, donc il vaut mieux ad nerju ciṭuḥ, normalement, il n'y a rien de spécial i d-tefka ass-agi terbaɛt la JSK, menɣir imyuraren mlalen-d deg l'aéroport di Lezzayer, syenna wwin yiwet tmesrifegt n Air Algérie, rzan ɣer Ɛennaba, di Ɛennaba, mebla ccek ad kemmlen par route, ama s lbus, ama s keryas, ur neẓri ara, ur d-nnan ara, ur d-sfehmen ara tarbaɛt la JSK amek ara ruḥen ar Tabarka. Tabarka ur tebɛid ara, attan rrif lwilaya n Ṭṭerf, Ɛennaba, Ṭṭerf, pratiquement sur le même axe, yeqreb ubrid, donc ur tettɛeṭṭil ara ad taweḍ ɣer usensi-akini La Cigale n Tabarka, yiwen usensi lɛali akken t-nwala les affiches i d-fkan akkit deg winnat di internet akken t-id-nwala. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwirin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.